Buenas noches. Bueno, en esta ocasión estamos con esta camioneta Duster modelo 2018. Como ya les he compartido, bueno, este es mi vehículo personal. Y digo, este fallo, a reserva de llegar ahorita al taller, hacer el diagnóstico y la reparación, es un fallo que ya mucha gente conoce y pues iba circulando y de repente empezó a fallar. Y ahí está, vemos que enciende, pero tenemos el testigo de anomalía electrónica en el tablero, que es esa especie de oscilograma. Y ahorita vamos a avanzar para, para ver cómo parpadea la luz de la check engine. Sale. Les repito, venía circulando y empezó a fallar y empieza a despedir un aroma un poco pues desagradable y peculiar. Entonces eso a mí me indica pues un fallo probablemente de bobina, un misfire. Les repito, este fallo la verdad es que es muy común. Pero bueno, ahorita tengo que ir al taller a hacer la reparación pertinente. Y ahorita vamos a ver cuando empiecen las anomalías en el tablero. Les repito, este fallo pues es muy común. El video la verdad es que lo estoy haciendo porque prácticamente digamos que el fallo es en vivo. Y de alguna manera pues se me hizo adecuado, ¿no? Hacerlo para compartirlo con ustedes. De hecho, cuando existe una condición de misfire, el convertidor catalítico, bueno, aparte de que el vehículo falla mucho, de hecho le falta mucha potencia, el convertidor catalítico tiende a calentarse. Se recomienda pues detener el vehículo y en fin, ¿no? Pero no estoy lejos del taller, de hecho la reparación tiene que ser más o menos rápido a reserva de que efectivamente sea una bobina dañada, el misfire. Ya si fuera otra cosa, pues también se los estaría compartiendo. Bien, vamos a ver si aquí tomando más velocidad la computadora vuelve a detectar. Ahí está, ya se prendieron las dos luces, la anomalía de fallo electrónico y la luz de fallo de motor, de mal funcionamiento, la luz 1000 o check engine. Y bueno, pues vamos a ver qué pasa. Bien, finalmente, bueno, ya llegamos al taller. Ahí tenemos encendidos los dos testigos, tanto el de anomalía electrónica como el de check engine. Y aquí tenemos el escáner. Es una Renault Duster fase 2. Otra vez. Está como extraño, no quiere entrar. Vamos a ver. Vamos al módulo de inyección.
que es la computadora de inyección. Vamos. Leer código de avería. Reteo de combustible en cilindro 2. Es decir, ese es el defecto. Es decir que la bobina número 2 está fallando. Esa es la teoría. Ahora vamos a leer componentes. Vamos a ver. Contador de rateo. Ahí están los 4 cilindros. Muy bien, vamos a confirmar esos. Vamos a ver aquí en la línea de datos en vivo que nos indica. A ver. Ahí está. Como podemos observar, la computadora está monitoreando que ese cilindro está fallando. Los otros 3 están en 0 porque dice ahí contador de rateo. Es decir, las veces que la computadora detecta que falla. Como los otros no fallan, por eso tienen 0. Y este va incrementando porque está fallando. Podemos ver que incrementa e incrementa. Entonces, al parecer, pues la sospecha se confirma, ¿no? Parece ser que el cilindro 2 tiene un problema. Vamos a ver si efectivamente es la bobina. Pero de momento, pues ya vimos que lo que nos dice en el código de fallo, código de avería, pues sí nos lo indica en los componentes. ¿Sale? En la lista de datos, en vivo. Muy bien. Pues vamos a apagar el motor y vamos a abrir el cofre y vamos a ver ahí adelante qué sucede. ¿Sale? Bien, aquí ya tenemos encendido el vehículo. Y bueno, el escáner nos indica que es la bobina número 2. Cabe mencionar que en Renault el cilindro número 1 es el que está hacia la transmisión. Generalmente en todas las marcas el cilindro número 1 es el que da hacia las poleas. O sea, hacia las poleas tanto de la distribución como de accesorios, que bueno, pues ahí se ve la de la dirección que está girando. En Renault es al revés. ¿Por qué? Porque el sensor del cigüeñal está acá atrás, está por allá abajo. Entonces, este es el cilindro 1, este es el cilindro 2 y el 3 y así. Bueno, nos dice que es el cilindro 2. Efectivamente, no hay chispa. ¿Sale? Ahí se debiera de escuchar el brinco de la chispa y no se escucha. Ahora vamos a sacar el 3.
Me parece que ahí se alcanza a escuchar. Incluso no se alcanza a ver, pero se escucha. ¿Sale? Ahora vamos a quitar otra vez el dos. Eso nos indica que ese cilindro no está funcionando. Por eso el rateo, por eso el fallo. ¿Vale? Y aquí, bueno, como podemos ver, esta bobina no es original. Aquí tenemos una que sí es original. Aquí dice Renault. ¿Sale? Creo que sí se alcanza a apreciar. Vamos a instalarla y a ver qué tal. Bien, y ahí está instalada la bobina. Vamos a ver. Ahí se escucha el salto de la chispa. Ahí también. Ahí también. ¿Sale? Entonces con eso corroboramos el problema que fue la bobina dañada. Vamos allá adentro a ver las luces de anomalía. Ahí está, ya las luces se apagaron. Se escucha totalmente diferente el motor. Ahora nos resta pues borrar códigos. Vamos a ver. Ok. Vamos a borrar códigos de error. Aceptar. Y ya no tenemos fallos. ¿Sale? Ya se corrigió el problema. Les vuelvo a mencionar, este fallo la verdad es que es muy común. Pero como fue un problema, pues ahora sí que prácticamente en vivo, por eso. Y fácil de reparar, fácil de diagnosticar, pues por eso fue que me atreví a hacer el video y compartírselos. Por el momento eso sería todo. Si les gustó el video, pues regálenos un like y compártanlo. Se los vamos a agradecer. Suscríbanse al canal y hasta la próxima.